Kad se sveta liturgija svrši, sveti dan Hristu prilazi i pred njime poklon učinili. Najposlije svetitelju Savo i sa Savom sebi svetitelji. Sveti Save Tanije pravi, on se ne htije sveta zla uspravi, već ostade na zemlji klečeći. Kad prilazi sveta Bogomajka da podigne svetitelja Savu, jer joj Sava Hilendar podari, ali se Sava žena godina i dalje se dići ne hotjaše. Blagi Hristos Savu milovaše i ovako Savi govoraše: čedo moje Nemanjiću Savo, što si mi se tako rasplakao, što si mi se tako rastužio, i kad tako i plakao nisi, nisi tako plakao za Kosovom, kad je srpsko potamnjelo carstvo, potamnjelo carstvo i gospodstvo. Kazuj meni, moje čedo drago, je li živa vjera u Srbalja? Jesu li Srbi kao što su bili, ili su se samo promenili? Ja vam pjevam fragmente. Ovo je pjesma dugačka. Samo još neki fragment, pošto je dan Svetoga Save. Sinu munja i sadovi žuvala, pa popali zemlju Srbinovu, sve razruši što je sagrađeno, sve proždera što je ubješeno, sve odnese što je ušteđeno, sve popljuga što je osvećeno, sve odnese što je sačinjeno. Sveti Save, al Srbima molitva se ne da, ni srpskoga pravog pokajanja. Šta se ono čuje u daljini, to se opet služi liturgija na nebeskom carstvu Hristovome. Službu služi svetitelju Savo i sa Savom Srbi svetitelji. Anđeli se za neba spustiše, pa Srbiju, zemlju zagrliše. Blagomajci koja Savu rodi i Srbima dok i Savo vodi. Amin.